Jumpa lagi di channel saya, Pidul Bengkel. Di sini saya akan membuat klakson yang suaranya kayak mobil truk yang punya klakson ini. Proton. Ini saya mau pasang klakson ini ya di motor. Ini bekas mainan dari bocah. Dan suaranya lumayan kenceng banget. Dan bahan yang diperlukan yaitu ya ini ya. Ini selang, udah saya kasih selang. Dan ini bekas klakson yang udah nggak bunyi ya, karena ininya udah pecah. Jadi saya manfaatkan ininya aja. Ini sama aja dengan pendorong ya, pendorong angin. Serta relay. Relay 4 kaki. Oke, gimana caranya? Langsung aja. Dan ini mau saya pasang di motor ini ya. Smash. Dan ini klakson aslinya dicopot aja ya. Buat dudukan ini nanti di sini di dalam. Ini kabelnya. Dan ini saya pasang di sini. Yes, sangat kuat. Oke, kita pasang relay ya. Ini kaki relay ada 4. Perhatikan. Ini 85. Ini 86, ini 87, ini 30. 85 dan 86 itu ke kabel asli klaksonnya ya. Ini kabel asli klakson ya. Ini bisa dibolak-balik. Oke, selanjutnya angka 30 ini. Ini kelihatan ya. Nomornya kecil banget, angka 30. Ke kabel aki atau inputnya dari stop kontak ya. Saya lewat kabel inputnya kunci kontak aja. Ini kabelnya merah. Ini ya kabelnya warna merah. Gabungin. Seperti ini. Oke, selanjutnya tinggal satu kabel. Ini maksudnya tinggal satu kaki ya. Ini kode 87. Itu digabung ke ini. Kaki klakson yang positif ya. Mana kelihatan apa enggak ini? Positif. Pokoknya ini ada tulisannya positif, digabung ke 87. Kayak gini ya. Dan ini kaki yang negatif dari sumber klakson ini itu ke massa atau ke rangka motor. Ini saya ke sini ya, yang ada bautnya. Dan untuk pemasangan relay sudah. Selanjutnya pasang itunya ya, toanya. Ini sebelum pasang trompetnya, saya cek dulu ya. Oke, ini sebelum pasang trompet, dudukannya pasang dulu biar buat dudukan trompetnya.
Dan ini selang trompet pasang di situ ya. Di lubang pengeluaran angin ini. Oke, jika selang sudah terpasang, maka ini tinggal rapiin, tinggal pasang di sini. Ini saya pasang seperti ini ya. Diket aja dulu. Dan hasil suaranya seperti ini. Oke, itu dulu dari saya. Barangkali bisa bermanfaat untuk Anda. Salam, Pidul Bengkel.